TTADC chongmari bwskango sampui phaima bai salbrum brum hasteni kwrwngsa kwrwngsa thaio bodol swlaimung panda wngwino tongo. Chasalo Khowai hangkorni Tulashikhar RD block ni bisingo khopjak Mayung Bekereng rungnogo kaisa bodol swlaimung panda songchajakha. Bodol swlaimung pandao khung 75 nukhungni khorok 85 lukurok IPFT yakarwi BJP bodolni bana romlaikha. Bodol swlaimung pandao manjakha MLA Pinaki Das, haste Jonojati Morchani adong Gupesh Debbarma, Nomita Debbarma, Kolanpur block ni Maichaphang Indrani Debbarma, 26 Asrambari Bidhan Sabha achukthaini mondol achukphang Piyush Debbarmano karwi BJP bodolni samung tangnairok. Hingke dirgho din chwng ancholik khai hima, ang to prai bosor wngkha paron borok rok bo ang logino tongo motamoti jotono. Khaimang khaimang ahai rwna hino maya. Aboni pore bo IPFT khaiwi, IPFT khaiwi jut sorkar khaiwi sano vote le pass khailai kha. Khaimang pore bo chwng manthairok, manthairok sanani hinwi thang pore IPFT ni thani. Thangmani pore nijang sa, tini mano, khwna mano, aboni pore chwng parao chwng jotono ekotro khe chaplaiwi chinta khainai laikha, chwng le vote rohormani chini sir Pinaki Das, tasara chini local chini MLA, chwng bobai ma thangsinai hinwi chwng iko sinai chwng je jubok rok, okra chakra rok aswk siddhanto khaiwi chwng abo sir no ringkha, orono khalai sinai, swkang kisu date wngma cancel wngkha, aboni pore tin teisa date wngwi tini wngkha. Tabuk jora bo naidi, chini lama hamya, karone chini gang ni bagwi chwng sal aro thangwi upai mankha bahai khaiwi gang kwrwi tongmani Santinagar aro thangwi nini mai sumna thang khub osubida. Chwng sal no samani logi logi no chwng bisi le riliya, oro chwng bai khe chwng first koyekdin bising ni rohorkha. Aboni pore bo chwng dolo tunani bagwi kisu chini sakani jubok rokno bo, borok atino mai rok ma tonga rok khe chwng borok no koi khai chwng bai khaidi. Nongarang biyeng abo bung thani sari manglak, chini sari thani sari manglak. Tini borok no chwng koi bai borok bo, tini bungarang borok chwng bai khaikha. Abo bo tini sai khe sari chwng no. Hingke chwng borok bo nukma twi hingke chwng bo tei sai tokha, hai chwng bo thalainai, hingke lama bo to chwng bo lama, idani bisingo nini sar bai soho, chwng me ba khonaiya nini jumde ni khai pathok rok. Hingke je kaham khainai chwng bono buk buk jesok elaka ni, chwng bo bai khe salai tongnai, subida osubida, jephuru phano saimano bono thangwi, abo no nasinai kina kok kwrwi, abo bagwi no. Twi ni somosya, chwngno sak twi ni somosya o, sar aro thangwi,